Hola, gente de YouTube, estamos en un nuevo video para el canal. Hoy vamos a jugar la parte 2 de mi serie Survival. Como les prometí, hoy vamos a intentar buscar diamante. ¿Y cómo? Y yo creí que le faltaba algo a la serie Survival y era la música. La música. Siente tus venas. Siente tu cuerpo relajándose. Siente tu cuerpo durmiéndose con esta canción que te envenena con ansiedad. Que te envenena con... Vale. Vamos a buscar una mina. Yo me acuerdo que había una mina que estaba más o menos por allá. Pero estaba por allá la mina. Estaba allá la mina. Ahora acá no. Oh, escucha esta canción y relaja. Ahora ya dejamos la tontería y llegamos lo que vinimos a hacer. Buscar diamantes. Esa mina está remota. Una remota. ¿Qué estoy diciendo? Carbón. Bueno, puede que me aproveche un lugar para poder hacer una casa en el episodio 3 o 2. Voy a intentar hacer muchos episodios construyendo mi casa o también buscando aldeas o también otras estructuras, que no me encontré ninguna estructura. A ver. Caminando como si fuera una noche feliz y me encuentro una mina que no va para ningún lugar. ¡No! ¡Oh! ¿Cómo se llama cuando encuentro hierro? ¿Qué es? ¿Qué fue eso? ¿Qué sonó? Cuando entré a esa cueva sonó como un... Justamente como sonaba en el bar. Luego a mi hijo nuestros utiliza resultados de casillas. Hacer juego experimental. Activo la versión. ¿Cómo? Eds, ¿cómo que Eds? Oh my god, esto. Información inmediata. Activar educación. Edition. Realizar ciclo complementario, regenerar de captura, Wey, ya sé qué es eso. Esos son los sonidos de cueva. Y yo creí que no estaban en este Minecraft. Chicos, han arruinado Minecraft. ¿Por qué pusieron los sonidos extraños? Si a muchas personas ya les han... Bueno, vamos a ver. No, mejor lo hacemos... O sea... ¿Escucharon eso? Sonó como un... Te has quedado sin espacio de almacenamiento de datos. O sea, mira, me acerco al micrófono para que se escuche mejor.